Assalamu alaykum, húrmetli miymanlar, húrmetli jámáát. Toylar jáne bir mártebe qutlı múbárek bolsın. Kelip atırǵan aǵayin-tuwısqanlarımızdıń húrmetlerine, qońsı-qobalarımızdıń húrmetlerine. Mine, Sultan hajı babamızdıń shańaraǵında úlken quwanısh. Qızımızdı qıyaǵa qondırıp, eldiń, xalıqtıń duwaları menen, pátiyaları menen búgin qızımızdı uzatamız. Bárshe aǵayin-tuwısqanlarımızǵa búgingi toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Barǵan jerde qarındasımızdıń, qızımızdıń baxtı bolsın deymiz. Bárshe kelip atqan miymanlarımızdıń húrmetlerine qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız degen qosıqlarımız benen dawam ettiremiz, ázizler. Toyxanamızǵa bárshe kelip atqan miymanlarımızdıń húrmetlerine. Qutlı bolsın, Qosha jigit, haw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman-tilek, aw, oylarıńız, oylarıńız. Kóp ishinde jarasadı nur jamılǵan aq boylarıńız. Kóp ishinde jarasadı nur jamılǵan aq boylarıńız. Haw, ey, haw, ey, haw, ey. Shadiyana dáwran súrip, bul zamanda oynap kúlip, ul-qızlardan aqlı súyip, jáne bolǵay toylarıńız. Ul-qızlardan aqlı súyip, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, ey, haw, ey, haw, ey. Duwtar sóyler tarı menen, hár kim oynar yarı menen, adamgershilik arı menen, jáne bolǵay toylarıńız. Biz otırmız toyxanada, ha, ha. Baxtımız bolıp zıyada, hawazı jańlasa dúnyada, jáne bolǵay toylarıńız. Hawazı jańlasa dúnyada, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, ey, haw, ey, haw, ey. Haw, ey, haw, ey, haw, ey. Salamat bolıń, ázizler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Jáne de saz-ı sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz, ázizler. Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, ájayıp shákirtimiz Bayram Perdebaev óziniń ájayıp qosıqları menen. Marhamat. Assalawma áleykum. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Máliykası kewil sarayımnıń bir ózi, sıyqırladı márgiya kózi. Hey, janıma dawadır aytqan shiyrin hár sózi, erke sulıw bir dana ózi. Awılımda bir gózzal bar, basqasha, basqasha. Meni baylap jipsiz ózine, ózine. Aytayın sózimdi qısqasha, qısqasha. Qızarǵan almaday júzine. Teńi joq sen bir aqlı, sen barki hayot zavqli. Táǵdirimnen razıman, yo'q tayin mendek baxtli. Teńi yo'q sen bir aqli, sen barki hayot zavqli. Táǵdirimnen razıman, yo'q tayin mendek baxtli. Hayotımnan razıman-aw, bormikan mendek baxtli. Ah, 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 dildor go'zal. Ah, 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 xumor go'zal. Baxtliman dunyoda chunki, yonimda sen bor go'zal. Ah, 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 dildor go'zal. Ah, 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 xumor go'zal. Baxtliman dunyoda chunki, yonimda sen bor go'zal. Ah, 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 dildor go'zal. Salamat bolıń, ázizler, toylar qutlı múbárek bolsın. Jáne de saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Mine, qońsı-qobalar, jeńgeyler, mine, kúyew balalarımız qaltasın qaramay kirip keteyin dep turıptı házir. Usı kóshege kirgizetin jeńgeyler, usı kósheniń jeńgeyleri, usı kósheniń jeńgeyleri. Bar ma? Kúyew balam, kóp qıynay bermey-aq qoyıń. Oqtan uratın shıǵar. Salamat bolıń. Házir ishtegi yash úlkenlerimiz hám shıǵa bersin, oǵan deyin duwa beretin, pátiya beretin yash úlkenler bar. Oǵan deyin bir jup qosıq bola bersin, ya? Solay ma? Áwmiyin, sizlerge de. Onda marhamat. Bayram Perdebaev sizlerdiń húrmetińizde. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. Sóyle janım, saǵan qurban bolayın. Janım aldı qara kózleriń seniń. Saǵan kelgen dártti satıp alayın. Qanım tókti qara kózleriń seniń. Aqshamlar oyanıp. Mına kúyew balańızdı ákeldik. Pátiya berip, ruxsat berip, aylana bersin. Birinshi qaysı atanı desem, ózi biledi. Ata, qáne. Ayta ber, ayta ber. Amin. Mine, qudalardıń, kúyew balalardıń kelip atırǵan qádemleri qutlı bolsın. Amin. Iz-ayaǵı jarassın. Elimiz paraxatshılıq bolsın. Amin. Mine, qızımızdıń barǵan jeri baxıtlı bolsın. Amin. Alladan ne tilesek, hámmeniń shańaraqlarında qabıl bolsın. Amin. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban-nar. Kelgen qádemlerimiz qutlı bolsın. Jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik. Amin. Hámmemiz usınday jaqsı kúnlerge jetsin. Mına ishinde men bilip otırman, neshe bir úylenbegen jigitler. Amin. Raxmet. Jatqanda joldas bolǵay, Alla taala joldasıńız bolǵay. Alla taala juldızlarıńızdı jarastırǵay bolsın. Amin. Sońǵı ózlerinen bolsın, xızmetlerin eki jaqqa teńdey bolǵay. Muhammed, Alla qalasa, Allanıń kúyew balası Álidey, qızı Pátimaday qaraqalpaqqa belgili bir shańaraq bolıp, urpaqlarımız ósip óngen, Qudayım, sol qoyǵan qádemlerimizge Allanıń qolınan ózin bereketin berip, Alla taala hámme waqıtta waqtı qoslıq penen Qudayım sol toylarımız toyǵa ulansıp, iz-ayaǵımız jarasıp, xızmetlerimiz eki jaqqa teńdey bolıp, hámmelerdi usınday ullı toylarda. Oń bolsın. Amin. Bas, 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 bas. Sol, qalǵanlar bas. Úylengenler bolsa qalǵanlar. Ya, kesh keldińler. Kirip ketti. Joq. Házir kórpesheńdi ákelsin, hámme keyninen ne qıladı, ya? Ákelin, kel. Sebepler shette tura ber. Jigit aǵası kim ol? Jigit aǵası. Jigit joraları jorasın irkpey ma, ya? Boldı, kittay ayaǵı otırıp sharshap keldi, kittay turıp tursın. Yaǵ, ol sharshap, ele neshe sharshap, yaǵ. Jeńgeni kirgizip alayın. Toqtap tura almaydı ekenbiz bizler. Jeńgeni otırǵızayıq. Otırǵız ba, kúyew? Awa, qalaysań? Jaqsı, shúkir. Ushın edi, bul ózi Allayar, ózimniń balam dep tiktirtip qoyıppan keldi bizge. Raxmet. Al, bola ma, ruxsat pa, otırsa? Bola ma? Otıra bersin. Ha, raxmet, bereketli. Otıra ber. Ha, bereketli, raxmet. Bul bizge qıynamayıq, просто. Sıylaǵan dep otırǵızıp qoyıptı. Ay, молодец, молодец. Kúyew balanı payǵambar sıylaǵan deydi. Jaqsı keldińiz be, молодец. Tez shay, kók shay. Sál jaqınlawsań ba dedim men. Ha, молодец. Keshe Qumannan, suw awıldan qashtı ǵoy. Qashtı ǵoy. Al, kishi balalar qayaqta? Berip keldik ǵoy, otırıp. Bolmasa otırıp alma. Otırǵızıp, toylarımızdı kirgizip, oramallar. رغب عن سنتي فليس مني. Payǵambarımızdıń hádisi. Payǵambarımız, qolın túsirip otıra ber, qızım, qolın túsirip otıra ber. Payǵambarımız aytqan, nikah meniń súnnetim boladı. Kimde kim meniń súnnetime ámel qılmasa, bas tartatın bolsa, mennen emes degen. Túsindińler, á? Mennen emes degen musılman áhlinen bolmay qalıwı múmkin. Sonıń ushın mine Hajıba payǵambarımız súnnetlerine ámel qılǵan halda, usı qızımdı dinge ámel qılǵan halda nikasın qıydırıp shıǵaraman dep niyet qıldıń. Alla niyetiń qabıl etsin, Qudayım, usı balalarıń baxıtlı, saadatlı, taxtlı, el-xalqıńa itibarlı bir shańaraq bolıp, jaslarımızǵa bul órnek bolatuǵın, ózleriniń minezi-qulqı menen, ózleriniń adabı menen, ózleriniń tárbiyası menen jaslarımızǵa órnek bolatuǵın bir baxıtlı xojalıq bolıp kelsin, Alladan sorap qalamız. Endi nikanıń shártleri bar. Qashan usı shártler mukammal bolǵannan keyin nikah xutbası oqıladı. Shárt, birinshi shárti, máhir haqqı beriliw, belgileniw kerek. Máhir haqqı. Atıń kim, balam, seniń? Allayar. Allayar. Máhir haqqında túsinshiń bar ma? Ne ol máhir, nege beriledi? Máhir bul qızdıń ırazılıǵı menen kúyew tárepten beriletuǵın, biziń tilde aytqanda nikah sawǵası dese hám boladı. Bul wájib amal. Wájib degen Allanıń buyrıǵı. Jańa ayttıq, ya? Nikah qıyıw ózi súnnet amal. Lekin sol súnnettiń ishinde máhir beriw bul wájib amal. Allanıń buyrıǵı. Bul beriliwi shárt bolǵan is. Birinshi máhir haqqı belgileniw kerek, bir-birine ırazılıǵın alıwımız hám ijab qabıl bolıwı kerek, yaǵnıy birewi baxsh ettim, ekinshi tárep qabıl qıldım dep alǵan lapızlardı esitiwi kerek. Hám onnan keyin bulardıń musılman ekenin biliwimiz kerek hám gúwalar bolıwı shárt. Endi bu jerde kórip turmız, gúwalar jeterli. Endi birinshi máhir haqqını belgilep alamız. Qızım, máhirińe ne bersin? Sen? Aytıp qoyıppan. Aytıp qoyıpsań ba? Awa, raz. Razımısań? Áperdiń be, endi ápereseń be? Áperiwiń shárt, bildiń, ya? Awa. Endi belgilep ótsek hám boladı, sır bolmasa. 5000. Ózleri kelisip qoydı, aytıńız. A? Ózleri kelisip qoydı. 5000 boladı. Boldı, ózlerińiz kelistińler ǵoy, ya? Awa, awa. Bul nárseni járiya qılıw shárt emes pe? Iya, shárt. Boldı, yaqshı. Ózlerińiz kelisseńler, belgilengen bolsa, máhir haqqı belgileniwi. Aha. Hám ada qılıwı. Bul endi siziń wazıypańız. Wájib, demek, sol aytqan nársesin áperesiz. Áperemen. Endi bulardıń bir-birine razılıǵın biliwimiz kerek. Sultan qızı Peruza. Aytıp jiber ákesiniń. Baxtiyar ulı Allayar. Baxtiyar ulı Allayarǵa bir ómirlikke usı men baxıtlı hayat keshiriwge razıman. Bunıń qıyınshılıq kúnde, quwanıshlıq kúnde bunıń qasında súyenish bola alaman. Bunıń ata-anasın óziniń ata-anasına izzet, húrmet qılaman. Dinimizge alǵan, ámel qılǵan halımda bul insanǵa boysınaman dep ózińizdi juftı halallıqqa baxsh ettińiz be? Sultan qızı Peruza, Baxtiyar ulı Allayarǵa ózińdi turmıs qurıwǵa, ózińdi juftı halallıqqa baxsh ettiń be? De, hámme esittińler, ya? Baxtiyar ulı Allayar, Sultan qızı Peruzanı ózińe juftı halal qabıl eteseń be? Bul insandı qıyınshılıq kúnde, quwanıshlıq kúnde buǵan súyenish bolaman. Bunıń ata-anasın óziniń ata-anamday izzet, húrmet qılaman. Dinimizge ámel qılaman. Bul insanǵa qıyanat qılmayman. Hámme islerde Allaǵa boysınaman dep ózińe juftı halallıq qabıl etip aldıń ba? Qabıl etemen. Bárekella. Demek, ijab qabıl boldı. Birewi razı baxsh etti, birewi razı bolıp qabıl etti. Demek, endi bir káliymanı hám ayttırıp qoyamız. Musılman payǵambarımız hádisi: "Man qala la ilaha illa huval muslimu daxalal janna." Kimki la ilaha illallah káliymasın ayttı ma, qanday millet, qanday ırqtan bolıwınan qatıy nazar, ol musılman. Demek, Allayar, ayt qana káliymanı. Qáne, sorań. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bárekella. Máhr haqı belgilendi. Bulardıń bir-birine razılıǵına alındı. Bulardıń musılman ekenine hesh qanday shubhamız qalmadı. Káliymaların ayttı, gúwalar bar, onda nikah duwasın oqıymız. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل النكاح سنة للأنام وفاصلا بين الحلال والحرام. كما قال الله تعالى في القرآن: ما طاب عليكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الناكح راغب والمنكوحة مرغوبة. وأقول قولي هذا، أستغفر الله، أستغفر الله لي ولجماعة المسلمين الحاضرين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Párwardigara, ózińniń razılıǵıń menen Payǵambarımız sallallahu alayhi wa sallam súnnetlerine ámel qılǵan halda sol eki jastıń nikasın bayladıq, Párwardigara. Sol eki jasımız bir-birine mehir-muhabbatlı, el-xalıq aldında itibarlı, abıraylı bir shańaraq bolıp, ata-anaların razı qılatuǵın, dinimizge ámel qılıp, ózińniń razılıǵıńdı tabatuǵın, Payǵambardıń súnnetlerin tiriltetuǵın, sol jaslarǵa bir órnek bolatuǵın úlken bir xojalıq bolıp, Qudayım, abıraylı xojalıq bolıp násiyp etkeyseń. Rabbi yassir va la tuassir. Tammim bil xayr, Allah. Al, nikalarıń qutlı bolsın. Endi bir nárse bar da. Azıraq násiyat qılamız. Bútin álemniń jaratıwshısı bar. Hámmemiz bilemiz, á, jaratıwshı bar. Tanıymız. Allah. Endi qurı Allanı tanıǵan menen bolmaydı da, biliw kerek, ol qanday zat. Qanday ámeldi qılsa, qanday mukápatı bar, qanday ámeldi qılsa, qanday jazası bar. Bul jaslarımız, bilińler bunı. Allah taala Adam atanı jaratıp bolǵannan keyin, bándem, qáytip jasasań, sóytip jasa, bilgenińshe jasa dep taslap qoyǵan joq. Ne qıldı Allah taala? Wazıypa qoyıp, hár bir payǵambardıń qolına, mısalı, mine, bir texnika alsaq, mine, televizor ma, xolodilnik pe, nesin alsaq, ishinen ne shıǵadı? Birinshi korobkanı ashsań, ishinde kitap shıǵadı, á? Qollanba, instrukciya. Sol boyınsha islesek, o nárse bizge ne qıladı? Kóp waqıt xızmet qılıp beredi, buzılmaydı, óziniń qanun-qaǵıydası bar. Sonday Allah taala da Adam atanı jaratıp bolǵannan, ta Adam atadan aqırǵı zaman payǵambarımız Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallamǵa ne qıldı? Hámmeniń payǵambardıń qolına qollanba menen keldi, ázizler. Instrukciya menen keldi. Qáytip jasasań, sóytip jasa, taslap qoyǵan emes. Bizlerdiń payǵambarımızǵa ne berdi? Instrukciyamız ne? Dasturul amal, Quran, a? Úyrenińler Qurandı. Hayatta ne zárúr, ne qılıwımız kerek, qanday jasawımız kerek, kúyewdiń wazıypası ne, kelinniń wazıypası ne, bir-biriniń arasındaǵı wazıypası qanday, kelin qanday halatta júriwi kerek, qanday jatıwımız kerek, qanday turıwımız kerek, qanday awqatlanıwımız kerek, hámmesi instrukciya kórsetpede bar. Eger usıǵan ámel qılıp jasaytın bolsańlar, hayatlarıńızda hesh qanday qıyınshılıq kórmeysizler. Eger Qurannan uzaqlastıńlar ma, hayatlarıńız qıyınlasa beredi. Dasturul amal. Alla, esittiń be, balam? Úyren, úyret. Wazıypań. Birinshi erkek soyıladı, hayal soyılmaydı jánnette. Sen basshısań, hámme táreplerinen soralasań. Bu dúnyada hám, aqıretinde de. Qáne, qanday basqardıń xojalıǵıńdı? Ne úyrettiń qatınıńa? Balalarıńa ne úyrettiń? Meni tanıttıń ba dep soraydı Alla taala. Erkekten soraydı, qatınnan soramaydı. Sen kúyewińe tanıttıń ba meni dep. Sen soralasań. Bu dúnya ushın hám juwapkerseń, aqıratıń ushın hám juwapkerseń. Dindi úyren, balam. Dindi úyren, Allanı qurı Alla bar dep tanıp júre bermeńler. Qanday zat ekenin bilińler. Biliw kerek, tanıǵan menen bolmaydı. Mısalı, bir adam keldi, bir adam menen tanıstıń. Tanıysań, bilmeyseń qanday adam ekenin. Onsha itibar qılmaysań. Hár kúni kórgen sayın jaqsı qıslatların kóre berip, kóre berip, kóre berip, qarasań, jaqsı sóz, jaqsı sóyleydi, tuwrı jol kórsetedi, hámme tárepinen jaqsı, ne qılasań o adamdı? Jaqsı kórip qalasań, á? Sonday Allanı qurı Alla dep júre berseń, jaqsı bilmeyseń. Alla qanday zat ekenin bilseń, Allaǵa muhabbatıń asadı. Hámmemizge hám. Allanı qurı bir Alla dep júre bergen menen hesh ámal qıla almaymız. Allanı hár kún tanıǵan sayın kewilde muhabbat oyanadı. Allaǵa degen muhabbat oyansa, qálb Allanı tanısa, bul dúnyaǵa kózge kórinbeydi, aytsa. Táshwish hám bolmaydı. Túni menen uyıqlay almay, dúnyanıń ǵamında júriw hám bolmaydı. Faqat bir nárse, Allaǵa muhabbat bolsa, sonıń ırazılıǵın tawıw menen ámal qılamız, basqa nárseler bola beredi ózi. Tuwrı, háreket qılıw kerek dúnya ushın, háreket qılıw kerek, baǵıw kerek bala-shaǵanı. Biraq ol háreket qılıw, Allanı umıtıp, Allanıń wazıypaların umıtıp, faqat bul dúnya ushın azanda turıp jumısqa barıp, na namaz bar, na basqası bar, faqat dúnya, dúnya dep kete bersek, adasamız. Sonıń ushın Allanı tanıp, mısalı, Alla taala Quranda keledi, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Parız bul. Namaz óz waqtında ada qılatuǵın musılmanlardıń hújjeti. Parız bul Allanıń buyrıǵı. Sonıń ushın, balam, bir-birińizge mehir-muhabbat bolıń. Qızım, saǵan násiyat. Endi erkin qus ediń, endi erkiń shegaralanadı, qızım. Endi kelin degen basqıshqa ótip atsań. Endi wazıypań burınǵıdan góre kóbirek artadı. Sabırlı bol. Barǵan jeriń sırın kóshege shıǵarma, balam. Faqat jaqsı jaǵın shıǵar, jaman jaǵın jasır. Hár xojalıqta kemshilik boladı, ol kemshiliksiz bolmaydı insan balasında. Sonıń ushın úyińe kelseń hám, anańa kelseń hám, hátteki bul úyge kelgende endi qonaq bolıp keleseń. Endi qızdıń eń jaqın sırdası anası boladı. Anańa kelseń hám, oyaqtıń qátesin aytpa. Faqat maqtap kel, ortadaǵı qarım-qatnas bekkem boladı. Eger kemshiligin aytıp kele berseń, aytıp kele berseń, ortada úzilis payda boladı. Sonıń ushın sabırlı bol, qızım. Sabırlı bol, sabır menen jeń hámme nárseni. Sonday hálim bol, kórgen adam shırın sóz bol, kórgen adam qasınan ketip qalmasın shırın sózligińnen. Ójet bolma. Ójet bolsań, bul dúnyań hám, aqıratıńdı hám kúydireseń. Endi sen bil, qurı ketip atırǵan joq bul úyden. Bul úyden, bul elimizdiń, ata-anańnıń ar-namısına qarap baratsań. Sol ar-namıstı saqla, qızım. Kúyewińe itaat qıl. Barǵan jerińde ata-anańnıń, eneńniń xızmetin qıl. Wazıypań. Baxıtlı bolıń, bir-birińizge mehir-muhabbatlı bolıń, bir-birińizge súyenis bolıń. Birewińizdiń ashıwıńız keldi me, ekinshisin sóylemeń, úshinshi shaytan keledi ortaǵa. Hayallardıń hám ashıwı kelip turadı. Bulardı jeńe almaysań sóz benen. Bulardı sukut penen jeńeseń, baǵa, bil sonı. Sóyleme, bul ashıwlanıp keldi me, sóyleseń, onnan keyin. Qızım, sen hám sonday. Kúyewiń baqırdı ma, ashıw menen sóyledi me, qaytıp sen hám ójetlespe. Aytıp atpan ǵoy, shaytan úshinshi bolıp dárriw keledi. Shaytan ortaǵa ot saladı. Baxıtlı bolıń. Alla ómirleriń uzaq, dáwletli, násibeli, bereketli xojalıq bolǵaysızlar. Xalıqtıń aldında bir kózge kórinetuǵın, ózlerińizdiń shıraylı úrp, shıraylı ádepleriniz benen, minezińiz, qulıqıńız benen sol jaslarımızǵa órnek bolatuǵın, jaslarımız sizlerdi kórip, sizlerden órnek alatuǵın bir baxıtlı xojalıq bolǵaysızlar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul, Párwardigara. Óziń hámme zat qádirsań, hámme zat qolıńda, haqlaǵan nárse boladı, Párwardigara. Házir mine usı qız benen balamızdıń toyın qılıp atırmız, parız toyların. Keyingi jıllarda usınday bir óziń ullı niyamatıń bar, hayatımızdı shıraylı, gózzal qılatuǵın, hayatımızǵa quwanısh alıp keletuǵın, Párwardigara, parzent niyamatı menen bulardı sıylap, Qudayım, sol aqiqa toylarını, besik toylarını qılıwdı Alla óziń násip etsin. Rabbi yassir va la tuassir, tammim bil xayr. Endi mınaw nikah suwı deydi. Nabat, bul dinimizde joq, faqat xalqımızdıń úrp-ádeti. Buǵan ámal qılsa boladı. Bul dinge jaqın bolǵasın, bul jerde jaqsı niyet bar. Bir qasıq bolsa bılǵap jiberiń endi. Sol nege, úrpimizge muwapıq bolatuǵın bolsın, xalqımız usı nárseni qılǵan. Qáne, bismillah, niyet qıl, ish, balam. Keyin ana basqa nelerge beresiz, ishetin. Al, oń bolsın, baxıtlı bolıń. Hámme mine, Hajıbaba sol xalıqqa dasturxan jaydı keshe, xalqımızdıń duwasın alıp beremen usı qızımızdıń baxtı ushın. Qızım, endi ákeń qolınan kelgenin qıldı. Usı jasqa shekem tárbiya berdi, oqıttı, kiydirdi, ishtirdi. Mine, shıraylı qılıp xalıqqa dasturxan jayıp, toyların da qılıp berdi. Endi baxtıń qolıńda boladı. Hesh kim birewdiń baxtın birew alıp bere almaydı. Baxtı óziń qolıńda. Sol baxtıńdı joytıp qoyma, qızım. Sonday bolki, sol barǵan jerińde sol jerdiń wazıypaların hámmesin ada qılatuǵın, qarsı sóylemeytuǵın, mehriban, júdá hálim bol, sonda Qudayım baxtıń ashıladı, oǵlım. Sen, bárekella, balam, balam, seniń ushın barıp otır. Ha? Sen bolmasań, o anaǵa barmaydı bul. Qádirine jet. Bunı himaye qılıw wazıypań. Baxıtlı bolıń, ómirlerińiz uzaq bolsın. Úlken qız shıǵar, ya? Al, eldemiz, xosh kelipsiz, qonaqlar, qudaǵaylar, qudashalar, bárińiz Qudayım oń bolsın. Minekey, biz de bette tanıstırayıq ózlerimizdi, minekey, hámmesi, sol bári usı úydiń nesi, hámmesi tuwǵan-tuwısqanlar. Mine, úlken qızımız, minekey, usı úydiń, apamızdıń ózi bir qızı, qız balalardıń ishinde jańaǵı Gúlnara. Bir biykesh. Bir biykesh ózi Gúlnara degen. Al, mınaw bawızlaw qudaǵayımızdıń sińlisi. Onıń atı sonday. Gúlnara, Gúlnar meniki, Gúlnara. Gúlnar. Awa, ózi bir sińlisi bar. Gúlbardıń ózi sol sińlisi. Qudamnan bir qarındası bar. Awa, qudamızda ózi bir qarındas, ózi qızdan ózi birew. Mınaw usı mınayaqtıń Gúlnara, kimniń, Dilbardıń kelini, bir jaǵı nesi boladı? Usı papamnıń inisiniń qızı. Awa. Bizlerge biykesh ǵo, biraq Dilbardıń kelini, dayı jeńge. Dayı jeńge. Bir shaqıratın. Awa, minekey, usı Hajı anamızdıń úlken kelini. Zulfiya. Awa, Zulfiya, awa, usı úydiń úlken balanıń, ájaǵamızdıń kelinshegi. Mınaw ekinshisiniń kelinshegi. Zuxra. Zuxra atı. Mınaw úshinshisi Ayımgúl. Kisheler bári. Mınaw tórtinshisi. Dilbar ózińizdiń qudaǵayıńız, Dilbar. Odan keyingi balanıń besinshi kelin. Mınayaqta mınaw altınshı kelin, Áziza. Minekey, mınaw jetinshi kishkentay genje kelin, meniń qızım bir jaǵı, murındıq qızım. Awa. Awa, mınaw ana úlken kishemizdiń kelini, úlken kelini, awa, mıyaqta. Atım Aysulıw. Aysulıw. Mınaw mıyaqtaǵı kishemizdiń, awa, kelini. Jasmina. Jasmina. Awa, bári ózi et penen tırnaq tek. Awa, tuwısqanlar bári, awa. Sol men, sol neniń nesimen, biykeshimen bir jaǵı, bir jaǵı Dilbardıń dostısıman. Atıńdı aytshı. Awa, Gúlzira. Kimniń kelinshegiseń? Sen aytqım keldi. Aq jigit, aq jigittiń. Sol kelinshegim. Al, xosh kelipsiz. Endi sizler kimdi aytasızlar? Tanıstıra ǵoy. Polat, ózi bolǵan qızlar ekensiz, kóz tiymesin, áytewir, kózden aman bolǵay balalarımız da. Tanısıp atırmız sizler menen, quda-qudaǵay bolıp atırmız, Qudayım qudashılıǵıńız máńgi bolsın. Ózlerimizdi tanıstırayın onda. Mınaw jańa qudańızdıń ájapası. Baxtiyardıń ájapası. Men de bir sol. Taǵı bir qızımız bar, úyge qaldı. Sveta. Mınaw qudaǵayıńızdıń dostısı. Atı Nargiza. Buyaq qudaǵayıńızdıń ájapası. Anaw úyimizdiń úlken qızı, qudańızdıń úlken qızı. Mınaw otırǵan qız dayı apamızdıń, dayı qaynapamızdıń eki qızı. Aydana. Aydana. Ózlerimizdiń qolımızda ósken qızlar, ózlerimizdiń qızımız bul da. Ana, onnan keyingi otırǵan qız meniń qızım. Qudańızdıń qarındası boladı. Atı Ánjim. Mınaw qudańızdıń eń kishkentay qızı Saqıpjamal. Alayardıń qarındası. Mına qız bolsa qudaǵayıńızdıń sińlisi Zariypanıń. Dilmira atı. Mına qız da sińlisi, atı Nilufar. Mına kelinshek bolsa hám murınlıq apası, hám dayı qaynapamızdıń kelini, Xojeliden kelgen. Nigara atı. Ana Zalifa qudaǵayımızdıń inisiniń kelinshegi, atı Ayımgúl. Anaw jańa úyde eki qız dedik ǵo. Sol qızdıń birewiniń kelini, úshinshi kelini. Ol nemistiń tórt kelini bar, sol bir kelininiń eri. Endi bizler de tórt kelin edik. Bir kelinimiz ákesi awırıp úyinde shıǵa almay atırıptı. Ana kún nege de bara almadı, ákesi qatallaw jatır. Bir kelinimiz anası ólip, qazaqqa ketip edi, Almatıda. Sol ekewi kele almadı. Sol Zalifa ekewimiz júrmiz, hámme zat atqarıp. Al, Shaxnaz bar, al biziń kelinimiz. Al, jańa Almatıda júrgen kelinniń kelini. Kórinbey qaldı. Atı Shaxnoza, onıń da atı Shaxnoza. Al, sonday bizlerge bári óz-ózimiz. Tanısqanımızdan quwanıshlımız. Arqayın iship-jep otıra beriń. Jep boldı ma, jep al. Jep al. Keledi, tarelka keledi, tarelka salıp beredi. Ústine qoya ber. Ózinen kóbeyip, ómiri shúkirli bolsın, baxıtlı xojalıqtıń biri bolsın. Ata-anasına ullı xızmet etedi. Áwmin. Hámmeni jetirsin usınday. Solǵa shaqırıp jiber. Onda qılmaymız. Ol gáp joq. Balalardı jıynap beremiz. Bersin endi. Ya, házir jıynap. Házir jıynap beremiz. Ne qılıw kerek? 500 dollar dep atır. Dollardan sóyleseyik deydi. Sonda dese, yaqshı, 6 million dep atır. Durıs emes pe? Endi ne deydi bala, kúyew bala, ne ushın kewlińizde, toyǵa barıp atqan shıǵarsız, kewlińizde endi aytıp waqıt уже bolmay atırıptı. Sonda 500 beremiz, qalǵanı. Boldı, ber, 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 boldı. Úrkpeń, qızlar. Úrkpeń, shıǵıń. Al, maqul. Paydası joq. Yaqshı, báribir 500. Yaqshı, jıynap beriń, keyin jıynap beriń, biraq házir mına nesin kelisip alayıq. Neshe dep atır? 500 taqalǵan. 500 mıń som beremen dep atır. Yaq. Qızıǵı bala kóterse. Óytip jerge urmańızshı endi. 500 dollar sorap atır ǵoy bizler. 700 yaqshı. Áy, 100 dollar qılıp ber, boldı. Bereseń ba 100 dollarıńdı? Boldı, júr, júr, júr. Basqa qılmay, hámme jer 100 dollar beriń. Kiyim alsaq hám sawdalasa alamız ba, kútpey qayt. 200 beriń, yaqshı. Óltireyin qızlardı. 200 beriń. 100-den beriń, á, 100 dollar, 100-den, 100-den. Mınanıń 200. Oylap sheship. Mınaw 100 beriń, qızlar, ákeliń. Al, hámme jerden. Al, alıp júrippiz, aylanayın. Mınaw qáterem al. Mına 100 dollar satıp ala ber. Janlarım 100, Aygúl aytıp ber. Sawdalasa, sawdalasa, 100 jan. Aygúl aytıp ber. Aygúl aytıp ber. Ashpa, tartpasań ashpa. Kamila bar eken. 200 dollar. 300 bolsa qaldı. 50 dollar, 600 bolsa qaldı. 500, 500 ǵoy sizde хотя бы. 50 bolsın. Bere ǵoy. Jallan, bere ǵoy. Áne, bere ǵoy, ma, qızlar. Janım qızım, baxıtlı bolǵaysań. Barǵan jerińde qayırlı, bereketli shańaraq qurǵaysań. Sóz aytıw da qıyın maǵan til qatıp. Seni mennen alıslatar bul waqıt. Barǵan jerde kúlip oynap júr, qızım. Bul dúnyada meniń ushın sol baxıt, sol baxıt, sol baxıt. Jol qalǵan Hawa eneden, kiyatırǵan sol góneden. Ajapa, bul nekeńiz qayırlı bolǵay. Inshaallah, ómirińizdiń aqırına shekem bir-birińizge solih-soliha bolıp jasaw nesip etkey. Ferush apa, baxıtlı bolıń, siziń baxıtlı bolıp júrgenińizdi tek kórip júre bergeymiz. Feruza apa, желаю вам счастья и вечной любви. Ajapa, будь самой счастливой женой на свете и желаю вам счастья, чтоб долго жили вместе до старости. Kózińnen shuǵla shashılǵay, jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay, jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday, júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılsın, jan qızım. Ay qızım, juldızıń jarassın, qızım. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz miymanlar. Assalawma áleykum, qádirli doslar. Mine, alıstan kelgen aǵayinler, dos-yaranlar, jaqınnan kelgen tuwısqanlar, qońsı-qobalar. Búgin paytaxtımız Nókis qalasında payızlı shańaraq, Sultan aǵamızday, Dilbar jeńgemizdey, usınday ájayıp insanlardıń shańaraǵında jaqsı niyet toyları baslanıp atırıptı. Minekey, ıdıralı perzenti, kóziniń aǵı-qarası, júreginiń bir párshesi Feruza qızımızdı uzatıp, sizlerdey jas úlken atalarımızdıń, aǵayin-tuwısqanlardıń aq pátiyasın alıp, qızımızdı turmısqa atlandırıp atır. Gúl ósse jerdiń kórki, qız ósse eldiń kórki, deydi dana xalqımız. Feruza qızımız boy jetip, er jetip, minekey, búgin kelinlik lipasta ata úyi menen xoshlasıp atır. Anasınıń bawırınan ketip atır. Tuwǵan-tuwısqanları menen, qız patshalıǵı menen xoshlasıp, endi qızımız óziniń haqıyqıy watanına atlanıp atır. Búgin, minekey, qızımız qutlı shańaraqqa baratırǵan eken. Ilayım, qızımız barǵan jerinde baxıtlı bolsın, tastay batıp, suwday sińip, ıbalı Qudayım sonday bir jaqsı shańaraqlı kelin-kúyew bolsın. Endi, áziz miymanlar, Feruza qızımızdı Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarına xızmet kórsetken artist, ustazımız Maqset Ótemuratovtıń ájayıp qızımızǵa arnalǵan qosıqları menen qızımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Márhamat. Qızımız baxıtlı bolsın deymiz. Qızın uzatıp atırǵan bárshe ákelerdiń júreginen jazılǵan bir ájayıp qosıq. Jan qızım. Jol qalǵan Hawa eneden, kiyatırǵan sol góneden. Jat-jurtlıq eken qız bala, táǵdirge men de kónemen. Asımnıń aldı qıymayman, jáhánge sensiz sıymayman. Uzatpaq parız, ay qızım, baxıttan juldız jıyǵayman. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay. Jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay. Jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday, júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılsın, jan qızım, ay qızım, juldızıń jarassın, qızım. Arpa ishinde biydayım, sır berip sırtqa turmayın. Aq pátiyamdı bereyin, ketpe dep qalay aytayın? Tilegim ósip óngeyseń, jadırap kúlip kelgeyseń. Iyilip túsken jerińde juldızday jaynap júrgeyseń. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay. Jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılǵay, kózińnen shuǵla shashılǵay. Jadırap, jasnap, jaynap tur júziktiń almas qasınday. Júziktiń almas qasınday. Jan qızım, baxtıń ashılsın, jan qızım. Ay qızım, juldızıń jarassın, qızım. Baxıtlı bol, janım qızım. Raxmet. Mine, ustazımızdıń ájayıp tilekleri menen aytılǵan qosıqlar qızımız ushın arnalǵan. Ilayım, qızımız baxıtlı bolsın. Barǵan jerinde tastay batıp, suwday sińsin. Qız bala úydiń miymanı dep biykarǵa aytılmaǵan. Minekey, qızımızdıń mine búgin sonday ata-ana álpeshlep, ádiwlep ósirip, kamalǵa keltiredi. Ómirdiń zańı, tábiyattıń zańı, qız bala dúnyaǵa kelgennen keyin, boy jetkennen keyin onı uzatıp, ónip óstiriw hár bir ata-ananıń wazıypası. Mine, búgin qızımız qutlı shańaraǵına atlanıp atırǵan eken. Endi jas úlken atalarımızdıń, analarımızdıń pátiya duwaları menen qızımızǵa haq jol tilesek, Uzaqbergen aǵamız, Polat aǵamızdı, Saparbay aǵamız, Jalǵas aǵamız hám de Qállibek aǵalarımızdı mirát etemiz. Jáne de bizdiń Feruza qızımızdıń apaları Hajı anamız, Sapura anamız hám de Jumaxan anamızdı mirát etemiz. Marhamat, Uzaqbergen aǵamız. Assalawma áleykum. Mine, búgin bir toyǵa bir kelip otqan mehman, aǵayin, tuwısqan, bir jiye-jarlar hámmesi. Mine, búgin sebepshi otqan mine Periyzat qızımızdıń shańaraqtan shıǵıp, bir taza óziniń bir ómirlik bir shańaraǵın tiklew ushın atlanıp atqan eken. Ilayım, bir barǵan jerinde bir baxıtlı bolıp, suwday sińip, tastay batsın. Hám bir eki jaqqa da bir xızmet etken úlken úlgileri menen elge, xalıqqa bir úlgi bolǵan bir belgili shańaraq bolıp jetkey. Qaytshe kórsek, jaqsı quwanıshlı kúnlerde kórsek, toylar toyǵa ulasıp, baxıtlı bolsın. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman rahim. Ya Allah, usı qızımızdıń densawlıǵı bekem bolıp, awızbirshiligi bekem bolıp, jaslar, ómir jası uzaǵınan bolıp, ırısqı-nesibesi moldan bolıp, qosılǵanı menen qosa qarıp, úbirli-shúbirli bolıp, salıyqalı perzentler bolıp nesip etsin. Qudayım. Ot bálesinen, suw bálesinen, jala bálesinen, awırıw apatlarınan, tilden, kózden aman bolıp, mal-dáwletli, iyman jılı bolıp, baxıtlı semya bolıwǵa Allahım nesip etsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasana va qina azabannar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahu akbar. Baxıtlı bolsın. Allah. Assalawma áleykum, húrmetli jámáát. Mine, bir úlken quwanıshtıń ústinde otırıppız. Aqlıq qızımız shańaraq qurıwǵa tayarlanıp atqan eken. Oń bolsın. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Jaqsı kúnler kóp bolsın. Usı shańaraqqa kelseńler, bárqulla jaqsı kúnlerge kelgeysiz. Jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Hámme shańaraqlarda toy bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Assalawma áleykum, aǵayinler, aǵayin-tuwǵanlar, qudalar. Qudayım, mına kúni menen qızımız jolǵa netip atır eken, Qudayım, qızımız baxıtlı bolsın. Qosılǵanı menen qosa qarısıp, qosılǵanı menen qosa qarıp, ubırlı-shubırlı bolıp, óz-ózlerinen ónip, ata-analarına miyrimli bolsın. Hámmeni hám sonday jaqsı kúnlerge, toylarǵa jetkey. Bıyılǵı taza jılımız hám toy dep baslap atırmız, Qudayım, toy bola bersin elimizde. Raxmet. Endi biziń maqsım aǵamız, Abduvahab aǵamız da toyxanamızǵa kelip, qızımızǵa pátiya duwalarıńızdı berseńiz, maqsım aǵa, xosh keldińiz. Marhamat. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu aleykum, ázizler. Sultan kelin, Sonday xalıqtıń duwasın alaman dep keshe xalıqqa dasturxan jayıp, usı qızımızdıń baxtı ushın, taxtı ushın xalıqtıń duwasın alıp berdiń, Alla qabıl etsin. Qudayımız qızımızdı bir baxıtlı, dáwletli, el-xalqıń da abıraylı kelin bolsın. Payǵambarımız sallallahu alayhi wa sallam hádisleri bar. Ad-dunya kulluha mata'un wa xayru mata'ud dunya al-mar'atu saliha. Dúnyadaǵı hámme nárse bir matadur, áddiy nársedur. Sol matalardıń ishindegi qayırlısı saliha qızlarımız dep maqtaǵan Payǵambarımız. Sonday saliha qızlarımız qanday boladı deytuǵın bolsa, ata-ana itaat qılatuǵın, tárbiyalı, ádepli, húsni-qulıqlı, Alladan qorqatuǵın, Payǵambarımızdıń súnnetine ámal qılatuǵın qızlarımız saliha qızlar boladı. Jáne basqa hádislerde Payǵambarımız hádisleri bar, kimki úsh qızdı tárbiyalap, óz ornına qondıratuǵın bolsa, jánnatiy boladı. Qarań, bul qızlarımızdıń xıslatı qanday kóp. Endi, qızım, baxıtlı bol, aynanayın. Barǵan jerińde, baǵana aytqanımızday, bir basqıshtan ekinshi basqıshqa qádem taslap atsań, qayırlı bolsın. Itaatgóy bol, qızım. Sabırlı bol, ójet bolma. Barǵan jerińniń hámme jaqsı táreplerin kórset. Baǵana aytqanımızday, úyińe kelseń hám paqat maqtap kel, qızım. Ortadaǵı qarım-qatnası jaqsı boladı. Qudayım, sol kúyew menen baxıtlı hayat keshirgeyseń. Bir nárse bar da, ázizler. Alla taala pútin álemdi jaratıp, insandı áziz qılıp qoydı. Pútin álemde ne barki, insanǵa xızmet qıladı. Ne sebep insanǵa? Allanıń haqqısı bar edi, basqa nársege insandı xızmet qıldırıp qoyatın bolsa da. Sebebi basqa nárselerde joq bir niyamat berdi Alla taala bizlerge. Sonday niyamatımız barki, basqa nárselerden ústinbiz. Bul aqıl niyamatı, ázizler. Insanda aqıl bar eken, ol insan. Eger insannan aqıldı alıp qoyatın bolsa, insan, adam degen attı ala almaydı, ázizler. Endi bizde aqıl bar eken, hámme nárseni usı aqılımız benen sezemiz, á? Hayattaǵı kerek bolǵan nárselerge ámal qılıw hámmesi aqıldı seziw menen, ázizler. Endi, ázizler, usı insandı insan qılıp, adamdı adam qılıp turǵan aqıldı ketkiziwshi nárselerden, jaslarımız, saqlanayıq. Sonıń ushın hám aqıldı aldıratuǵın nárseni hámmesinen qaytarıp qoyıptı Alla taala. Paqat iship-jeytin nárse emes. Aqıldı ketkizetuǵın jáne bir nárse bar, usıdan ıqtıyat bolıńlar. Payǵambarımız hádisleri bar. Xıslanı, eki xıslat barki, bir jerde jám bolmaydı degen Payǵambarımız. Qashanki birewi tursa, ekinshisi ketedi o jerden. Bul aqıl menen ashıw. Qashanki adamǵa ashıw keldi me, o jerden hám aqıl tárk qıladı. Ashıw kelgen insanda hesh waqıtta bir insaniy nárse bolmaydı, o haywaniy bolıp qaladı. Aldına kelgenge ne bolsa, awzına kelgenin aytadı, kewline de qaramaydı. Sonıń ushın jaslarǵa bir nárse wásiyat qılaman, ashıwǵa erk bermeńler. Aqıllı bolıńlar. Keleshek úmit sizlerdiki, jaslar. Sizler tárbiyalı bolıńlar. Alladan qorqıńlar. Hár bir isińizde Alla menen esap-kitap qılıńlar. Usı isim tuwrı ma? Kem-kemnen ashılıp baratırmız, qızlarım. Mına jası úlken apalarımız biledi, ótkende mamalarımız qanday bolıp júretin edi. Qolı kórinbeytin edi uzınlıǵınan. Jıldan-jılǵa qısqarıp, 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 jeń degen nárse joq boldı. Máyli, jeń joq bolsa, máyli. Etekten hám qısqarıp kiyatırmız. Qorqıńlar Alladan. Alla taala oran dedi me, oranayıq. Namaz oqı dedi me, namaz oqıyıq. Hayat sizlerdiki, qáytip jasasańlar hám ótedi hayat. Lekin erteńgi esap-kitap awır boladı, ázizler. Tayarlanıp barayıq. Jas úlkenler, jaslardıń tárbiyası menen shuǵıllanayıq, tárbiyadan shıǵıp baratır. Bul kóz jumatın nárse emes. Bul milletimizdiń keleshegi, jaslarımız. Dinimizdiń keleshegi, Watanımızdıń keleshegi. Usılar tárbiyalı bolsa, bizlerdiń waqtımız xosh. Qudayım, sol fárzentimizdiń Alla qadamı qutlı bolsın. Barǵan jerinde bir shıralı hayat keshirip, sol mına Hajı babamızdıń basın joqarı kóterip júrsin. Raxmet, sol mına fárzenttiń, mına qızımızdıń, kelinimizdiń ata-anasına raxmet deytuǵın alǵıslar jawdıratuǵın bir baxıt-saadat ata etsin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Allahu akbar. Marhamat, Qállibek aǵa. Shek. Assalawma áleykum, qádirli qonaqlar, quda-qudaǵaylar. Feruza qızım, Qudayım, sol baxıtlı bolǵaysań, ózlerińizden óni-ózi úbirli-shúbirli bolǵaysań, qatarıńnıń aldı bolıp júrgeyseń, eń aldaǵı shańaraqlardıń biri bolǵaysań. Sultan inim, Qudayım sol toylarıń toylarǵa ulasa bersin. Qalǵan qızlarıń hám usınday baxıtlı, taxtlı bolǵay. Ulıńdı hám úylendirip, usı jerde úlken gúmbirlegen toy bergeymiz, Quda qálese. Hámmeńizge raxmet, aǵa. Baxıtlı bolsın qızım. Raxmet. Kelin hajı analarımız búgin mine aqlıqlardı uzatıp, quwanıshlarǵa bólenip atır. Jumaxan ana, keliń. Aqlıq kórdim, ay kórdim dep, búgin mine eki birdey anamız, búgin aqlıq qızımızdı uzatıp atırmız. Ilayım usı Feruza qızımızǵa da analarımızdıń jasın, baxtın bersin. Usınday aq jawlıqlı, ádiwli ana bolǵaysızlar. Marhamat, Sapura anam. Assalawma áleykum. Toyǵa jıynalǵan jámáát, aǵayin-tuwısqanlar, quwanǵanda quwanıp keletin, qıynalǵanda qıynalıp keletin. Minekey, kesheden beri ullı toy Sultanjan menen Dilbarjannıń semyasında. Feruzajanım, idiraldı perzenti, asınıń aldı, suwınıń tınıǵı qızım. Búgin uzaq ómir, baxıt jolına jol ashıp baratır. Allahım, Quda qulım degeyseń, Muhammed alayhissalam úmbetim degeyseń, Sháryar dostım degeyseń, Imam Ázam qáwimimde degeyseń, dinim Islam degeyseń, kitabım Quran degeyseń. Ey, mehribanım Allahım, alaqanın jayıp turǵan bendelerdiń Alladan ne tilegi bolsa, tileklerin Alla dárgayında qabıl etkeyseń. Muhammed alayhissalamnıń kúyew balası Áliydey, qızı Pátimaday, qaraqalpaqqa belgili bir itibarlı, iymanlı, insaplı bir perzentlerdiń biri bolıp, shańıraqlarıń bekkem, keregeń keń, bosaǵań bekkem bolǵay, Allahım, qatarıńnıń aldı bolǵaysań, Qudayım Alla taala. Baxıt qusı basıńa qonayın dep tur. Baxıt qusın basıńnan ushırıp almaǵaysań. Neka júzik qolıńa taǵayın dep tursań, neka júzigińdi qolıńnan túsirip almaǵaysań. Muhabbatıńdı qásterlep, barǵan azamatıńdı tóbeńe kóterip, ata-anańa til tiygizbey, Qudayım, kimseń, Sapura hajı ananıń, Sultan hajı, Dilbar hajı, mine, Jalǵas, Jumaxan hajı mamalardıń tárbiyalaǵan perzenti degendey qılıp bizlerge bir, Qudayım, abıray-ataq bergeyseń, tastay batıp, suwday sińgeyseń, ózlerińnen ósip óngeyseń, Qudayım, usı aqlıqlarıńnan shawlıq kórgeymen. Sultanjan, bir túyir balań shaqası menen mıń bolǵay, ulıńnıń toylarınan, Allahım, usı jerde usı aǵayin-tuwǵanlar menen birge kórispekti Allahım nesip qılǵay. Allahu akbar, hámmelerdi usınday toyǵa jetirgey. Allahu akbar. Jumaxan ana, marhamat. Sultan, Dilbar, Peru qızımız uzatıp, eki kúnnen beri pátiya alıp atırmız. Qudayım qabıl bolsın. Qızımız baxıtlı bolsın, qosqanı menen qosa barsın, ózlerinen ósip ónsin, Qudayım. Barǵan jerde tastay batıp, suwday sińsin, shańaraǵı biyik, keregesi keń bolsın, eki jaqqa xızmetleri buyırsın. Qudayım, mına ósirip atırǵan ul-qızlarıńnıń qızıqların birge kórgeysiz, ullarıńızdı uyaǵa, qızlarıńızdı qıyaǵa qondırıp, toyda kóriskeymiz, Qudayım. Raxmet, analarımız, atalarımız, bergen duwa pátiyalarıńız Allahım dárgayında qabıl bolsın. Endi biz Feruza qızımızdıń qasına Allayar balamız, kúyew balamızdı shaqırayıq. Ata-ananıń, jáne de mine Sultan aǵamızdıń, Dilbar apamızdıń aq pátiyasın alsın. Keliń, Allayar. Búgin, minekey, kúyew balamız shańaraqqa kelip, qızımızdı alıp ketiw ushın kelip otırıptı. Ilayım, jaslarımız baxıtlı bolsın. Búgin Feruza qızımız turmısqa atlanıp, ata-ananıń aq pátiyasın alıp, jol júrip baratırıptı. Jaslarımız turmısqa atlanıp atır. Elimizge jáne bir shańaraq qosılıp atır. Jaslar baxıtlı bolsın. Endi, minekey, búgin Feruza qızımız demde er jetip, boy jetip, usınday kelinlik lipasta ata úyiniń shańaraǵınıń aldında turıptı. Endi náwbetti biz dúnyaǵa keltirgen ata-anasına náwbetti bersek. Sultan aǵa, mine, keshe ǵana kishkene shashına bantik baylap, baqshaǵa aparıp jetelep júrgen qızımız, mektepke jetelep aparǵan birinshi qádemlerin kórip quwanǵan edińiz. Oqıwǵa túsip, oqıwlardı oqıp, úlken-úlken quwanıshların kórip, quwanıshqa bólengen edińiz. Búgin endi, mine, sol kishkene ǵana qızımız kelinlik lipasta sizlerdiń duwa pátiyalarıńızdı alıp, óziniń haqıyqıy shańaraǵına atlanıp atır. Qızımızǵa aq pátiyańızdı beriń. Ákejanım, tamırımda aqqan hadal qanıńız sizge talpındırar, mehriyban ákem. Tek siz ırza bolıp, aman qalıńız. Dúnyanıń isleri usılay eken. Márhamat, Feruza qızımızǵa aq pátiyańızdı beriń. Assalamu aleykum, húrmetli jámáát. Áweli, Allah usı kúnimizge, baxıtlı kúnimizge jetkizdi. Keyingisi ata-anamız, usı kúnge ata-anamızdıń tárbiyası menen, ata-analarımızdıń, yaşúlkenlerimizdiń duwaları menen jettik. Allaǵa biyhisap, esapsız shúkir. Hámme usı bawırman dep jaqın kórip bizlerge kelip turǵan tilekles, keshe qızımızdı sorap kelgenli beri bolıp atırǵan tileklerge, hámme jaqınlarımızǵa, yaşúlkenlerimizge, aqsaqallarımızǵa, axun aǵalarımızǵa hámme tileklerine Allah taaladan shúkirler, raxmetler aytıp qalamız. Doslarımız da Ózbekstannan, Tashkentten, Qazaqstannan sol biziń quwanıshımızdı, qızımızǵa baxıt tileymen dep kelgen doslarǵa raxmetler aytamız. Mına mádeniyat tarawındaǵı doslarımızǵa, jaqınlarımızdıń hámmesi sol keshe mazmunlı, qızıqlı koncertler bolsın dep Maqset joramızǵa da, dostımızǵa da raxmet aytıp qalamız. Endi qızımızǵa kúni menengi aytılıp atqan tilekler, baxıtlar, duwalar Alla taala qabıl etsin dep, qızımızǵa baxıt tileymiz. Qızımızdıń maǵan balalıǵında bergen sorawı bar edi, sol sorawına juwapsız qalıp edi. Meniń bir jalǵız qarındasım bar edi, Gúlnara degen, jeti balanıń ishinde bir qız edi. Sol qızımdı ákem shıǵarıp salıp atırǵan gezinde jılap, aq kóylek kiygen gezde, Saparniyaz ata mınanday qılıp jıladı. "Papa, mına aq kóylekti kiysem, siz de jılaysız ba?" dep maǵan soraw berer edi. Qızım, ataǵa awır eken, jılaydı ekenbiz. Qudayım, baxıtlı bolǵaysań, qızım. Allahım, aldıńda qoyıp atqan bárshe maqsetlerińe kúshim jetedi, qızım. Isenemen sizge. Usı kúnge shekem bizden alǵan tárbiyalarıńızdı, so barıp atırǵan jerleriń jaqsı adamlar, qudamız, qudaǵayımız, Alla bizlerden soraǵan duwalarımızdı qabıl etip, usınday insanlardı, hajı analarımız, hajı atalarımız soraǵan duwaları, sizge isenemen, usı kúnge shekemge de isenip kelgenbiz. Allahım, aldımızdaǵı baxıtı hámmesi ózińizdiń qolıńızda, Quda qálese. Kúyew balamız da, Allaǵa shúkir, jaqsı insanlar. Sol qalǵan jaǵında tek jaqsılıqlar kútip qalamız, inshalla. Raxmet, ájayıp tilekler, ilayım, jaqsı sózler aytıldı. Allahım dárgayında qabıl bolsın. Endi, minekey, 9 ay qursaǵında saqlap, dúnyaǵa keltirip, aq juwıp, aq tarap kamalǵa keltirgen, aq sút berip, minekey, tún uyqısın tórt bólip, besik shayqaǵan anajanım, Dilbar anamızǵa náwbetti bersek. Anajanım, jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın, men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń, janım anajan. Dilbar ana, bir waqıtları siz de ata úyińizden usınday etip uzatılıp, kelin bolǵan edińiz. Mine, endi búgin qızımız da sizlerdiń jolıńızdı dawam etip, aq pátiyańızdı alıp uzatılıp atır. Qızımızǵa aq pátiyańızdı beriń, marhamat. Kúni menen hámme duwa tilekler bildirip atır, Qudayım, Allahım qabıl etkey. Qızım, qayırlı, bereketli shańaraq qurǵaysań. Baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Raxmet, aytqan tileklerimiz qabıl bolsın Alla dárgayında. Endi, áziz miymanlar, húrmetli doslar, Feruza qızımız benen ata-anaları, tuwǵan-tuwısqanları mańlaylarınan súyip xoshlasıwǵa ruxsat, qızımızǵa baxıt tilep uzatıp salamız. Marhamat. Ingalap kelgende jaqtı álemge, sen ediń shadlıqqa tolǵan jarqırap. Búgin atlanǵanman ózge bir úyge, xosh bolıp aman qal, tuwǵan shańaraq. Sıldır-sıldır qamısqa sırǵam tústi-aw, jat jerge shegim tústi-aw, jaw. Sırlaspaǵan jat jerge shegim tústi-aw, jaw. Óz ákemniń esigi jupar esik-aw, jaw. Kirsem, shıqsam, shashımdı sıypar esik-aw, jaw. Kirsem, shıqsam, shashımdı sıypar esik-aw, jaw. Qaynatańnıń esigi qutlı esik-aw, jaw. Terbeledi tórinde altın besik-aw, jaw. Terbeledi tórinde altın besik-aw, jaw. Sıldır-sıldır aq monshaq taǵınarsań-aw, jaw. Bunnan barıp elińdi saǵınarsań-aw, jaw. Bunnan barıp elińdi saǵınarsań-aw, jaw. Bunnan barıp elińdi saǵınarsań-aw, jaw. Qoy súyedi balasın qozım-ay dep-aw, jaw. Uzatqanda qız jılar bozım-ay dep-aw, jaw. Uzatqanda qız jılar bozım-ay dep-aw, jaw. Jılama, qız, jılama, toy seniki-aw, jaw. Bosaǵası altınnan úy seniki-aw, jaw. Bosaǵası altınnan úy seniki-aw, jaw. Ázizler, toylar bárshege qutlı bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Usınday jaqsı niyet toylar bársheńizge juǵıslı bolsın. Qutlı bolsın toylarıńız. Jáne bolsın toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Qutlı bolsın-aw toylarıńız. Jáne bolsın-aw toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Aw, ahay, aw, ahaw, ahaw, ahay. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda-aw shay qaynasın. kóp baqsı. Toylar ústine toylar bolayıq, aytıp tursın jıraw baqsı. Haw, ahey, haw, ahaw, ahaw, ahay. Ha! Toylar qutlı bolsın! Feruza qızımız baxıtlı bolsın! Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda yaw shay qaynasın. Tórińde. Toylarıńız tórińde aqlıq shawlıq oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı yaw jıyǵan jaqsı. Toy ústine toylar bolıp, aytıp tursın jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın haw jıraw baqsı. Haw, ahey, haw, ahaw, ahaw, ahay. Haw, ahey, haw, ahaw, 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 ahay. Marhamat, bárshe jiyenlerimizdiń húrmetlerine qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Qállibek, Jumabek, qáne Sultanbek, ha! Ahay, bári. Hop, hop, kúshli, kúshli, ha, kisheler. Qáne, marhamat, Aytóktiń húrmetlerine. Asa! Sál kelázge bu qızmań, qızıshmań birden-birden. Sál kelázge bu qızmań, qızıshmań birden-birden. Lázgege lázge dep oynań, lázgege lázge dep oynań. Qar súrip hárdem, hárdem, hár kimi birden-birden. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Qıstamań, bul bir jadu, Láyla birdey más bu. Qıstamań, bul bir jadu, Láyla birdey más bu. Lákirde kishteke más bu, lákirde kishteke más bu. Qar súrip hárdem, hárdem, hár kimi birden-birden. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Lázgi lázzet degeni, janǵa ráhát degeni. Lázgi lázzet degeni, oy-ay, janǵa ráhát degeni. Janım házat degeni, janım házat degeni, oy-ay, qar súrip hárdem, hárdem, hár kimi birden-birden. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aman yaptan ót dediler, ótmedim. Suwlardan ish dediler, ishmedim. Aman yaptan ót dediler, ótmedim. Suwlardan ish dediler, ishmedim. Boynıma saldılar qılısh xanjarını. Boynıma saldılar qılısh xanjarını. Sarı baladan kesh dediler, keshmedim. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Aha, aha, ahey. Waha, waha. jáne de qosıqlarımızdı, saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Áy, meniń jiyenlerim ózi zor ǵoy. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Oy! Hay! Hay! Mine! Qáne, Azamattıń húrmetlerine. Dayıları úsh! Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Hey! Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Dúnyada jalǵız seni súyip edim janımnan. Kettiń alıslarǵa sen, xabar almay halımnan. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Ne sebepten izlediń, ne oylardı gózlediń? Boldı endi, janǵa tiydi seniń jalǵan sózleriń. Qosıǵımdı tıńlap sen keldiń endi qasıma. Jandım, kúydim demeseń, isenbeymen jalǵanıńa. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Súydirdiń, kúydirdiń, gúlińdi almayman. Ha! Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Súydirdiń, kúydirdiń, janımnan toydırdıń. Gúlińdi almayman, shaqırsań barmayman. Raxmet, ázizler. Oynaǵan ayaq-qollarıńız sharshamasın. Qudayım, qızımız, Feruza qızımız, kúyew balamız benen baxıtlı bolsın. Usınday jaqsı niyet toylar hámmeńizdiń shańıraǵıńızǵa juǵıslı bolsın. Toylar kóp bolsın.